Bible story Yehuda le Tamar bung khatna afapa thu soi chuan Yehuda ngai tuana tikal thui wangwang ngei mai pa enge kantana ti tul chu nita ang Yehuda chuan akut pahnih chu a ngong hnung lama suin adom wangwanga thil na ran lo tak buai chuar tak chu engtiangin nge a chin felang ti shelawin rilru ngai tuana kal thui ngei mai kumsom kalta khan edit batshwa chu nupui atana neya ani chu adulam vela dorkai sumdong ania an pahnih Yehuda le ilite chuan fanaumal somna dongin fapa pathum zet an neya chungte chu onan le shela te ani bandwai thak takin an fapa naupang ber shela ashin rualian ilit chu aborala afasenin fasha adam chung hun amang chhotur angai to chuan Yehuda ri ru chu anain afasen chu alainat ngei mai anupui ilit nen chuan fa pathum nein reilote chawan na in nei ania tarkun khub bia shingnun mandun pui tura athan anupui ili chuan heleya lokir le ngai reng to lo turin achatuan ram alo pansan tasia thingdel lo lungdel lo na chu afa te chu an lo thang liana nupui nei te an lo hun ve ta reng maya chunu te lawa sei lian ma ni se an pumrwa le mela thain anni le onan ngat phei chu anin tia de urwan nge a zuda dana nupui nei hun alo thlen chuan Yehuda chuan an khotlei rol chuak or mer chamang kheng felle hoi hom tak mai mawatana alo huar ruk ran thin chu afa upa ber tan chuan biaim chu tei rol chu apai na tet line aboral sana anu ne na khosa chho an ni a anu chuan chung ko hung tak mai na fanu mawatana an bia chu hnial har atia afanu tamari point chu nei alo hnial lo ve hle mei boka ti chuan khwanu ruat reng an lo ni sa nge ni tiam tlate tin an in nei ta ani area anu pui mer thel tiang tamari chu achuang em meya mangai po a mangaya o pathuna tarzur arawlan ni turte angai toin angai ngam lawa panei lawat leirol ang maya mer thatak ni reng tura adu awangin nu patna an man huna arai lo nan achi chu leya atitlat ta thina chu chung pathian huwa zong tak mai alo nia ti chuan zangai taka hun engemaw chen anga nuwa athil thalo ti chu asim du lo awangin pathian chuan shemin chu anun na hial alo lak sakta ani amonu fapa upaber anupui tamari chu midang nupui ata nei tira phal lo baka juda sa khodana min nupui aneya fa an nei man lo chuan anawina u nupui chu aro chun anga nupui ata na nei turani ti ania chu ya bum an ti nge a ti chuan tamari point anu hne na kirle ai chuan apasal ma cha eranaw onan nei chu anhial bik lawa ti chuan an lo in nei ta Yehuda du dan le tum dan chuan onan chuan u tan chi a thla sakanga ti chuan fanei lawa thi ma ni sira thla nei anga ngai alo ni don ani ti ani a nima sira apari ru anglo tak main onan chuan anupui tamari chu araya fa ashin chuan ama fa ni lawin a u fa anga pom tur ti ashiat awangin chu adu lawa chu wangin a utana fanei ai chuan ti im anupui tamari ne na nu patna an man huna piangin pona zawin achi chu chuata atitlata thina pathian du lo zong tak mai ani awangin onan po chu thi na a shemalo ni vele ta Yehuda ri ru chu ha nge mei anupui no pangte ni na boral sana ama nupui dang nei lawin afapa pathum te atul puya nupui mer thatak mai anei saka bandwai thak takin afapa upaber athia afapalai holpo alo thi vele ta boxia tamari chu me chifele hoi hom chanika le chanua zet mai ma ni se Yehuda ngai chuan afapa te vandwai na chana apu lo theilawa afapa naupang ber shela anei tir le chuan shela po chu achan vele mai alo awangin amonu tamari chu anu hne lama lo wa omri turin atir hot tangot meya kafa patlum ber shela hi alate in nupui nei ela hun si lawa inu hne na lo wa omle ri ta che ti in a hotir ta tamari point rei area lawang ti ringin shwai hole thwai ani ngei be sein ngai thatakin anu hne na chuan ho san ta a shela chu lo thang lianin nupui nei te lo hun ve ta ama du lo zong ain
ama du zong ai na u te nupui tamari laka mitzwa hlen tur anei ti ain sia chu wangina pa hne na chuan engtianga ti tur nge ti a zoti na ti pui ani apa Yehuda rilru chu abuai nge mai akut pahni angong hnunglama sui pa chuan thil tam tak angai tua angoi wanga chuta ronchong chuakin afapate berladam chun shela hne na chuan dik tak chuan mo ka fapa ka shelo ti dan tur ber ka shebik lo ani ti a changim rilru aha ani ti omdan le a oki chuaka chuan a shiat hlia meya thil thui tak angai tua kum enge mozat liamta annau Yosef an shaldan te angai tua chuaka khatachina khan hlimna tak chungril taka hlimna hi anei ngai to mi aloti ain ngai tua chowa annau Yosef an shalna po amo phurtu bera in ngai in chira poyatia heta rilru hana em chan pakhat po ampa Yakov rilru nalutukin an siama nem theiro khoparil ru shu amin anom tir chu ania khami awang khan an chia dongin nun hlimna tak anei theitak lo ziate ain ngai to chawa anupuya suna fapate pani achan chan po khang an thil ti diklo wanga khan nga in poyatia ain chira alunga ya ti dan tur shelawani chutia thil tam tak ngai to ngoi wang lai chuan afapatlum ber shela chuan tamari thawang chu ron hausakim enge dem na tur aneya enge athiam lo na tia pa in ngai to ding lai chu ti harim engwangin nge anu ina lungai taka om ringang chinfeldan kan ngai to sak angai ani halakha dana chuang ke kin kanei angaya kanei du lo emo kanei arem lo ani po in pasal dang anei theinan kan chwa zalen theya chu kan ti turalum ani boka ti in huai seno zong som khomin apa chu abia avin vedeu khar nge a tamari har sana sut kyan sak emo sut kyan pui emo chu shela du dan ber ania achan po apan anei tira phal lo ani a nupuidang nei tura adu ani po in midang ani maim do thei taka achan len hun lo hak ngar tu tamari chu chwa zalena pasaldang nei thei tura siam chu shela du dan chu ania apa ne na po duaya lo tong na sadeu awangin thupa te po achoya mase chinfel sakero aphu tani ka fapa du tak ente ka thu soi hi lo ngai thate til ol ai ani lawania mi chuan nupui nein anupui awan chuan he khove la tang hiam mual aliam don ani chuan chu meicha chu anei lui kher angai lawang sarkar dana voi thum ti ang dewin chuda dana po voi thum ti phota thil chiang theitam tak om nima sela tuna mi hi chu thi le daming karania avai thumna hi ti le ta ila thina lo thleng le ta se engtin nge ka ti anga engtiangin nge keima le keima po ka in thiam thei to ang tamari chu anunna hlom ani tlata tamari chu ita nunna hlom ani tlata hetiang thila hi chuan voi thum thleng kher lawin voi ni na po top mai chi ani chu lo renga ka fa patlum ber le ka fa panei chun liao ini to a inunna din mun der thong le hloma din tir chi ka zuam lawani ti in Yehuda chuan fa pa shela chu mitui parol kuang chungin tamari nei tira phal lo chan ashilta a dik tak chuan Yehuda tan hian afa panau pang berle nei chun ani to a shela tamari anei tir le chu azuam omlo tak zet ani anupuina boral san to a parola omina fate engkol chawa nupuite nein tumonga beng ve anga anupui ngaya alusuna te po anon hem chawang ti be seina lian tak nei chunga afapa upa ber po anupui nei hei tir thuai ania nima sila fapa chuan pathiam poi akhoya pathian du lo zong ati awangim pathian in shemin ati borala Yehuda chu pathian chimi ani angin le halakha anga thilcha zom adu awangin afa palai hol onan chu a unu pui anei tirania tumong ben na hne kina fa pa pahni te alo chan le ta jok ani van duaina thua thumin vur nia in chia in alunga chia afa patlum ber anei chun chu chan le ahlau tak zet to ani shela chuan u te pahni dem lo thei ang ber tura soyatuma atong kam man po film khur hle a chuti chung chuan apa hne na chuan tamari thiam lo omin ke chuan ka shelo achan chu ka u er khan anupui mel thana chuayang ti ahla awangin fa apai tir du lawa anun nei na lo tuar phata ka u onan point au er tan chi atha du lawa wangin anun nei na lo tuar vele ta ni ti kein ka shiat ang bukin nang poin sia alom
ti in shela chuan a paril ru chu a thoi dam atuma ka u te thiam lo na wangin tamarin atuar ve char char angai na ka shelo ti in tamari thawang ho ani atina hle a chan chu an monu ania u te nu pui ania micha me chefel pathian chi mi zaidam em mai ania soisel na tur om hian a shelo ani tamari hian shela hi ate laina dua thin hle ani ang ti po a sha thei ome yehuda chuan chila han lem khala a o awn nok chu then tu mina han te a ti chuan ka fapa itan hian ka hlau thong ani nangi e khovela ka nei chun liao ini to a heleya ka ta om chun chu nangma chau hi ini to ti in soi zom hlei thei lawin o tham le mi tui parol pur chung chuan ka kal atul ipu khiran min nga kan pani in timna kalin beram hmul me kan tuma chu hmuna chuan hun thol te nein tuna kan thukhel hi rirufim le thuk zo ka ngai toa ati dan te po sha thei ka tum don ya kan malam hun local zel tur thenga a thazonga thila lo her chwa thei na turin har sana chin feldan atakle atia chin feldan karon hon nge ka be se tim afa pa shela chu ashila ti chuan anupui ilitipa khiranen timna lama biram mulmet turakal tur chuan anin siam ta a timna biram mulme tura angkal ma hiam tamari hi khalicha antisak ani arin om